Na yubono ni gomo nyakrobe kama kia ODM imeye kaunti ya Kisii onde Kikerosi anyaraga kora omoye gabuli tukoria robo nyara gwa kiemesumana kunyira bali batigo chinkomana na gushirugu mabwabo chinga kuchiokorobe kana wakorekanete iki yetase kakia matuka tato kati amenyewe gokurwa se kaunti ya Kisii ni gobate biru na wikabagendra korobe kana wika serikali ya igoire ose ya yerie amagoli yebinto unomurikeito Mildred Momanyi agotomania magega yomurai wekiama gia Azimio Raila Odinga gutanga salit koria lero koba elio gotongia emesuma elio kunyura bali basiria amagimabo chingaki chokorobekana wono nigo abananchi imeyomo chobosongo besokia na gotongia emesuma na wetana na bunenchere ya moyo kunyura abantu bali basiria amagimabo ase chingaki echo abananchi abo bakoragwa no muteneri bwekiama gia ODM Kerosi Ondieki nigo atebire abananchi nigo bakorobekana asenchera yo mulembe kurende nigo abanyanyimbo batumeka chinguru gwetania ekerengo chinga kichokorobekana Kerosi niga mentre goteba buna agokonga kwa magoli yebinto imensi ya Kenya na kugokwirura abantu gwesokia na korobekana asenyencho nigo babwate obolemerwa obonge bagaita abantu baito batatomba kwete abane baito tamanye ti abane bari nyagitari abangi gotoko condemn that brutality today ogote bagaki serikali kwege dekera se constitution ngatotare ngora maandamano ngora tore peace ngibago twakera masala kombara jaba sigati amatiga magana yi nonye parabuo basumbogete onya toko robo si 250 abaramu no bakora bo igoti gato bamu abantu ba Kenya kobori no moto kobori orio monene tigato tebi na kia kone ni cost of living dawa ni gobono abananchi abo baorokia oboro obonene ase ogosiria abancho babo chinga kiecho chokorobekana ase bono babuli omorai wense Dr. William Ruto okora chingwana no morai bobo mobwa Azimio Raila Odinga eliokogayana omochando yo ogendete kwenekiwa imense ya Kenya ni goto ntete koboria serikali ga kera bagwaka banta masasi nduka ki ya mundo ndwensi Kisii osegento kiae keibetu n'abantu barenga maandamano onde teyo nono yomo dukateye saliri onde kento nkeyo kiae keirire gosongoga igege tware manasa amani nekito manera serikali nemanyete bana baita basini ni baokina bona nge basilanki mwa kumuli abana baita basini gakinkorera tore ono tokorera mono sengenja abana baito basirire lakini angotebe umuntu noito bwense na ligiraira wasima asoko monyora mugambe nere buna mwarenge ko ligichikura amangana waza utoligeria abaskari atire gose lege squad gose ningi egocha goita abana baito yote agotokonya tokakora na amani ya maandamano aito abasigari bagasoa gotoa kama sasine chitiagasi totamanyeti ingi twabakorate because yo kuandamana ne yaki ya mwananchi Bono toko bolio mo president yotu Mr. Ruto chikure echo tuagwakerete mambio gatebo kwaira lakini tikwaire tekuro kwa chinyorete no morango nyuma ayigoto ngoteba iga yeso narigereti korugoro ase chinga kecho nigo bakora bagoteba nti bali goche gotiga korobekana wika obogima bwa guswiriwe no morai bwense we will continue ane to gotiga bakatonyore haki yeto na watoita baba tukore tuense be the last person we will continue asking for our right until we get it intu watote binga abantu baito bagusi ntori kwanda manaso go salio binto byabantu igoto kwanda manasa gencho bogima bwa sarekire obogima mosaregeti obogima mbokongeti tunataka kusema ya kwamba Sakayo maisha imekuwa mbaya, ndio maana tumekuja hapa kusema ya kwamba nasema maisha itafanya nini? Maisha ifanya nini? Maisha irudi chini. Kuripoteria Egetaseni kia Ndizi TV, Litaliane Mildred Momanyi.